Reyliangmei khou, asei Sunday morning service, Pukphabu, tarik 9, ABC member guay rui na kadamlou nchamlou khang bammei guay ta Ravguangc zanc khou rui na thuanc riulou e. Heikumna asei tuang service tat kei nimei duan tei, heikumna samlap mak kha, pou keylou ni e. Aniu khang Ravguangc tuang gaychamv phungc guanglou nimei tei, aniu tuang Associate Pastor, Doctor Reverend Aguimei, kamei rui na salou nimei theme tei, topic tei, Introduction to John. Kumna zayloumei tei ding bammei Pou RK Dikamlung, Vice President, Men Society. Kumna opening prayer tei, achai kariang sinangpu, aniu tuang Deacon Dinthiwang Panmei. Special song tei, Lu Chuzaengliu Panmei. Scripture reader, Mister Namdualung Guanmei. Kumna message tei khui lai da bam e, Doctor Reverend Aguimei Pamei. Pari tei loulou kan e tu thei, aniu tuang duan riauloumei swna, pastoral prayer khatni benediction tei, aniu rui chakhwang swmei, Reverend Doctor Guingaupou Guanmei Pastor, kamei rui loulou puni. Heikum kan e tu thei, asei tuang lathuan kalummei tuang duan tei thu kumna luai pat puni the. Kaluaina, ABC WhatsApp group khou, akhatni online viewers kadamlou cham bammei guay ta Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku e. Heikumna aniu tuang duan kahow khang opening prayer tei Mister Dinthiwang Panmei, Deacon, kamei rui loulou puni tho. Aniu Ravguangc ta thuanc ku khou, aniu tuang duan hei Ravguangc khou tingkalou khou. Hymdaihmei suaihiam Ravguangc, aniu ta kaganv kathuicna khou zaylou ganglou tan tan makmei, aniu Ringhpouc, nang ta thuanc ku e. Lam tu sei ni, nang na aniu guay khang tingmei nei riu gaymei, aniu tuang panty tii kathanlou dana, aniu ram tuang zingmei pabri ta ngam ma ringcthau dat tuang tingmik, nang tuang hymdaih tuang tingmik khou, nang na aniu guay khang, nang tuang latkaeng khou king cham dat khang, kum kaganv gaymei tiilou mak khang ta Kaipouc nang ta thuanc ku the. Apui tuang duan guay hei Kaipouc nang khou sialou the. Au ganv khou simei Covid leina rui na, aniu khou khamnammei nai bi zaeng khou rui meic guayna guang nga nang ta thuanc kuna, aniu huayneina bammei, kei kaganv mi tuang Covid zaeng khou rui Ravguangc ta ngam mak khwan sini, mi tuang mic khatni mi tuang loudspeaker khou rui na, nang tuang latkaeng khou aniu tuang pastor rui na, kei nai ta meic guayna khang kamzat khatni khou hei Kaipouc nang rui ding chamlou nang, Bumaengh paan rui meic guayna khang kage nai rui lat ta sap ngam khang Bumaengh tuang pumtan ngam ti pudi khou pudi khang Kaipouc nang khou sialou the. Reyliangmei khou aniu tuang taanv duan guay hei zaylouna bammei, aniu tuang leader ta ni nang khou sialou the. Kaduan gayna zaylou khang thukmei nang tuang latkaeng tei lu sa sualou namei, napui khatni Kaipouc nang rui khalou nang Bumaengh paan rui nang swn khou meic guayna khang gana suan pangam khang Bumaengh tuang pumtan ngam tiilou tho. Thukmei nang tuang latkaeng, thanmei latkaeng pa pat nimei napu khatni Bumaengh paan rui nang tuang latkaeng tei than thiak tei meic guayna khang pa pangam khang Ravguangc nang rui ding chamna nang rui tiisalou pu tho. Aniu tuang speaker rui na, nang tuang latkaeng tei meic guayna khang kamzan kanimei khou nang tuang Bumaengh tuang thau teilou kaluaina, Bumaengh paan rui meic guayna khang nang swn khou sa pangam khang khalou o twna, aniu tuang duan guay hei taw khou twna, luaimei nganv khou Kaipouc nang rui aniu pang khou bam chamna, suaihiammei tuang khung nganv tiisilou pudi khang, aniu ta kaganv kathuicna khou zaylou ganglou bammei aniu ringc bam Kaipouc Emmanuel Jisu Khrista zanc khou hei guay hei thuanc kuna kaigulouna khalou khang nai e. Amen. Nthanmei Bible khou meic guayna zauc nchamlou khang, John 20 tuang karian 31. John 20 tuang karian 31. Mi bu khou hylou makmei, Jisu rui kaziap nunc hu khou taanv mpeyna nai he. Tiki Jisu hei Khrista